Hello, chaw kub kawg nkaus, hnub no kuv los zaum no kuv yuav los teb nej ob peb lo lus uas nej hais rau kuv na cov kwv tij na. Nej hais rau kuv hais tias tej cov xov xwm uas kuv tham rau saum YouTube tsis muaj tseeb tiag no na yog. Yuav tham txog ntawm txoj xov xwm uas kuv hais tias Suav nrog peb Nyab Laj sib ntaus pem ciam, ciam ces peb tuag ob peb tug ces Suav tuag coob heev no na yog. Ces kuv hais rau nej paub hais tias ib cov kwv tij sau ntawv tuaj rau kuv, kuv tsis txaus siab na. Nej sau rau kuv tias, kwv, yog muaj tseeb koj mam hais, yog tsis muaj tseeb koj txhob hais ib tsam mas kaw nkuaj no na. Kuv hais rau nej paub hais tias saum muaj ntuj hauv muaj av, yog tej yam kuv tham tsis yog ces kuv tuag qhov muag tsis qi. Kuv hais li rau nej paub na cov kwv tij, cov niam cov txiv sawv daws tag nrho ib sim nkaus. Hais rau nej cov niam cov txiv, nej yug tau kuv los, nej saib kuv ib tug neeg tham tseeb thiab tsis tseeb nej tsis paub los? Yog tias nej saib kuv tus neeg tham tseeb nej tsis tau paub ces kuv xav tias nej txhob mus qhia nej cov me tub me nyuam. Yog nej mloog kuv tsis tau paub ces, nej mloog kuv cov lus nej tsis tau paub hais tias kuv cov lus tham tseeb thiab tsis tseeb no ces kuv xav hais tias nej cov me tub me nyuam kuj tsis ntse na, kuj nyob ruam ntsuav. Nej mloog kuv cov lus nej tsis tau paub ces nej txhob tham mus qhia lwm tus na, thiab nej txhob mus sau ntawv rau lwm tus lwj sau liam na cov kwv tij na. Hnub no kuv yuav los qhia rau nej paub hais tias kuv nyob rau qhov twg thiab teeb meem tshwm sim rau qhov twg na. Kuv nyob rau yav Nyab Laj qaum teb, nyob rau lub teem Kaub Baaj, lub xeev Kaub Baaj. Qhov teeb meem tshwm sim nyob rau ntawm lub xeev, nyob rau ntawm lub tsawb Tsooj Kheev, lub huyện Tsooj Kheev, nyob ze rau sab Suav teb. Nws nyob ze ntawm kuv kawg. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tshaj tawm rau nej paub. Nej tseem ib co tseem sau ntawv tuaj rau kuv hais tias yog muaj tseeb mas tham, tsis muaj tseeb txhob tham kom ib tsam mas kaw nkuaj no na yom. Ua cas nej ho tsis noog ib lo lus zoo mas cov kwv tij? Ua cas nej ho tsis noog hais tias, ua cas nej ho tsis noog hais tias nws tshwm sim nyob rau lub teem twg, nyob rau lub xeev twg? Ua cas peb ho tsis paub? Ua cas nej ho tsis sau ntawv li rau kuv, cov kwv tij? Nej tseem hais mas nej tseem muab qhov nyuag kaw nkuaj los ua kom kuv ntshai no los? Kuv hais rau nej paub hais tias qhov kuv tham ces kuv yeej tsis ntshai na. Vim nom tswv tso tawm, nom tswv tshaj tawm rau teb chaws paub, ces kuv thiaj li tham qhov tseeb xwb. Es kuv tsis hais dab hais tuag na, qhov kuv hais ces tsuas muaj tseeb ib yam li uas nom tswv tso tawm xwb. Tsis yog tias kuv niam dag nej hais tias ua Suav niam muab peb tua tuag leej niag txhiab pua tus, kuv tsis hais li ntawd. Kuv hais tias Suav nrog peb sib ntaus, peb tuag ob peb tug es Suav tuag 32 tug los 33 tug ntawd xwb. Es nej xav tias peb lub teb chaws Nyab Laj heev heev es kuv niam qhuas qhuas peb lub teb chaws Nyab Laj, peb lub teb chaws Nyab Laj tuag tsawg tsawg xwb no los? Cov kwv tij na, nej saib zoo zoo nej mam hais os cov kwv tij os. Los txog ntawm no kuv yuav tso cov teeb meem uas nom tswv tso tawm rau saum YouTube rau nej saib na. Nyob ntawm no, nej saib na, nej nkag mus, nej kav tsij nkag, nej sau txwm ntawv, nej sau qhov ntawv li no ces nej nkag mus saib na. Nej nkag mus saib, yog tias tsis muaj tseeb kuv txiav kuv lub taub hau no pov tseg ntog ntog mus qhov av mus, kuv tsis ua neej nyob lawm. Nej nkag siab los tau cov kwv tij. Kuv hais rau nej, kuv twb hais rau nej paub, kuv twb hais rau nej lawm tias qhov twg kuv tham ces tsuas muaj tseeb xwb. Kuv tham ces muaj tseeb xwb kuv thiaj tham no na cov kwv tij, ua cas nej tsis nkag siab kuv li thiab? Cov neeg uas tuaj pab txhawb nqa kuv ces kuv ua tsaug nej kawg nkaus, nej sau ib co ntawv tuaj rau kuv. Nej sau ib co ntawv tuaj rau kuv, nej hais tias, cov neeg uas pab txhawb nqa kuv thiab cov neeg uas nej nyiam kuv na, nej sau ib co ntawv tuaj rau kuv hais tias, yawg hluas, yog muaj tseeb, yog txawm muaj tseeb thiab tsis muaj tseeb los qhov teeb meem no tsis txhob tham ces kuj zoo dua. Qhov ntawd ces kuv ua tsaug nej ntau ntau vim tias qhov no ces kuj tsis yog txhob muab coj los tham thiab yog. Kuv ua tsaug nej ntau ntau cov neeg pab txhawb nqa kuv na. Yog tias nej cov Hmoob nyob Nyab Laj uas nej tsis nkag siab no ces nej kav tsij mus saib daim duab no ces nej thiaj li nkag siab kuv na. Nej tsis txhob tuaj muab kuv hais lwj hais li os. Cov nyob lwm lub teb chaws ces xyov nej puas nkag siab thiab, tab sis kuv hais peb cov Hmoob nyob Nyab Laj xwb na. Los nej nkag siab los tau. Ua neej nyob na cov kwv tij, ua neej nyob ces qhov tseeb kuv thiaj tham xwb, qhov tsis tseeb ces kuv tsis tham na. Qhov tseeb ces kuv tham kom nej peb haiv neeg Hmoob kom nej tau paub xwb. Nej txhob hais txog qhov kawg nkuaj rau kuv na. Yog hais tias nej txawj fab luas na yog, nej txawj fab luas ces nej tuaj nrog kuv tham, nej tuaj nrog kuv zaum ib pawg ib pawg no, nej tham nej cov fab luas rau kuv seb kuv puas ntshai nej, thiab nej yuav paub npaum li cas txoj kev txhaum yog li cas. Txoj kev txhaum es yog peb tham, tsis muaj li los peb tham ya rau saum ntuj lawm xwb peb thiaj mag kaw na. Cov neeg ruam ces yog cov li ntawd na cov kwv tij na. Cov neeg ruam ces yog cov uas tsis muaj li, ib yam li sib ntaus tuag ib tug xwb los dag hais tias tuag 10 tus no ces cov ntawd ces yog cov mag kaw ces yog na cov kwv tij na. Uas cov neeg uas hais tias sau ntawv tuaj rau kuv, sau lwj sau liam ntawd na, kuv xav tias nej yuav mag raug kaw thiab os cov kwv tij os. Nej ua neej nyob tseem hluas hluas nej txhob hais cov lus phem phem li ntawd na, vim hais tias muaj ib hnub twg yuav tshwm sim rov qab los txog nej lub pob qa na cov kwv tij na. Luag tej laus hais tias nej tsis muaj niam txiv yug los ua cas cov kwv tij? Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tej yam yog ces peb yeej tsis ntshai, tej yam tsis yog, txawm lawv yuav hais peb npaum twg, lawv yuav mab ntuj mab teb los yeej yuav rov qab mus khaum lawv caj dab xwb xwb no na. Yog li ntawd ua ntej thaum nej yuav hais kuv, nej yuav tsum hais kom zoo. Peb tseem yuav sib ntsib ntau, peb nyob teb chaws Nyab Laj, leej twg nyob rau lub xeev Kaub Paaj Kaub Pheej no ces peb tseem yuav sib ntsib ntau thiab. Yog li ntawd nej yuav tsum nkag siab kuv cov lus no na. Cov neeg uas tuaj pab pab txhawb nqa kuv uas nej sau ntawv rau kuv, uas nej hais tias nyob zoo rau kuv tej thiab foom kom Vajtswv pab txhawb kom kuv tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo no ces kuv ua tsaug ntau ntau rau nej. Kuv foom kom nej cov neeg uas nej txhawb nqa kuv, nej foom kuv lub neej zoo rau kuv, kuv thov foom rov qab rau nej. Kuv foom kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, foom kom nej tu tsiaj tau tsiaj, tu txhu tau txhu, nrhiav nyiaj tau nyiaj, nrhiav kub tau kub na. Kom nej ua noj tsuas muaj hnub nce toj tsis muaj hnub nqes hav, kom nej tsuas nyob luag ntxhi. Nej cov muaj poj niam lawm los thov nej ho sib sib hlub mus kom txog hnub kawg. Nej cov uas tsis tau muaj poj niam los thov kom nej ho nrhiav tau tus hlub sai sai kom tus hlub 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 nej mus tas nrho ib sim neej na. Kuv twb muab qhov tseeb rau nej pom lawm. Yog li ntawd tej zaum ntshe kuv tsis muaj lus dab tsi hais nej lawm. Thov kom nej nkag siab kuv thiab cov kwv tij. Peb mam sib ntsib dua na.